Payunan Nisa. Masuk Al Jabar. Prabu Jaya. Iya non. Mau adzan lohor. Bukan nutupin itu. Coba yuk. Mau di sana. Kedua. Turen 96. Setelah tingkat mana? Terus kan? Posisi di Al Jabar ya guys, Ustaz Subur Jaya. Teteh minta teh, masih ada. Oh kereta tuh kereta. Subur Jaya, dia non Bulan Jaya. Bulan Jaya sudah kok. Bulan Jaya. Nah ini bus-bus yang lain. Kondisinya ini mau zuhur ya, jadi tadi diminta basurinya lagi istirahat, mau sholat zuhur bentar lagi. Posisi masih di Al Jabar.